Takulandirani ku kucheza kwathu kwapadera lero. Ndikulankhula kuchokera kuno ku Balaka, ndipo kuno tili kuno ndi kwawo kwa Lucius Banda, amene ambiri a inu mukumudziwa ngati mmodzi mwa anthu oyimba kuno ku Malawi, komanso wachitapo ndithu ndale. Ndi amene ndikucheza naye lero mukucheza kwathu kwapadera. Ndakulandira, Lucius Banda. Zikomo kwambiri, Job. Chifukwa chimene tabwerera kuno ndikuti timvetsetse zambiri zimene zikuchitika mu banja la Abanda. Ambiri a inu mwina mukudziwa kuti Paul Banda, amenenso ndi katswiri woyimba nyimbo, makamaka nyimbo zauzimu, akudwala, ndipo pakhala pakutuluka mapempho osiyanasiyana kuti alandire thandizo la ndalama kuti apite kukalandira chithandizo cha kuchipatala ku India. Koma mwina chimene ena simukudziwa ndi chakuti ku banja la Banda kulinso Francis, amene ndi mchimwene wawo wakulu wa anthu amene timadziwa koyimbawa, ameneyonso tikuyankhula pano akudwala khansa imene kuchipatala amaiti leukemia. Komanso mwina china chimene ena inu simadziwa ndi chakuti Lucius Banda nayenso wakhala akudwala ndithu kwa kanthawi. Takuonani mukutakataka nthawi ya kampeni, pamene Amalawi amathamangathamanga kuti tichitenso chisankho chachibwereza pa 20 June 2020. Ndipo chisankho chinachitika, inu mumachita ndithu kumayimba, kumayenda nawo, kuchita kampeni, koma zitangochitika kuti chisankho chachitika, munangoti zi. Ndi mwina Amalawi ena nkumati, "A basi, ndiye kuti popeza atipula, achita, amaliza amene tati mwina apita akapuma kwina kwake." Moyo wakhala uli otani kuchokera pamene tinachita chisankho chija kufikira pano? Ah, moyo wakhala wovuta. Chipangireni chisankho, titamaliza chisankho, kanthawi kamene kaja tinakhalabe ndithu tikumathamangathamanga, komabe mthupi mwangamo ndimangodabwa kuti ndimakhala ndi kufowoka pafupipafupi, pena kuyenda even 50 meters kuona kuti ndikupanga befu. Phuma. Phuma, kukwera masitepe kupanga kaphuma. Kwa amene anachita observe, ndinachita gain ndithu weight kwambiri. Ehe, ndikukumbukira mutapanga mashup ya Namadingo Ndinamadingo yachiwiri. Kuminda chokaya ndikutchola kumene. Anthu makomena amati, "Aya, mwayimba bwino, koma Lucius aya wanenepa kwambiri." Iya. Iya, malaya waphulika, malaya. Aphulika. Tiona ndi chimimbacho. Mmene mukuti ineyo ndikumayesayesa zinthu zambirimbiri, ndikuonesani mapicture, madiet, pena kudya mwina kadzira kamodzi ndi salad. Napita ku gym, makapanga sports for 2 months, kuona kuti weight mmene ndimapita ku gym kundili 155, 2 months later ndili 160. Mukugena momwe muzitsitsa. Kumagena momwe motsika, thupi likuyera kwambiri ngati kuti ndikuyoza ziyamapanga azimayi. Ma chemicals. Mayeresa aja. Ine osadziwa kuti chochitika ndi chani, and ndimangogona. Mmene tayambira interview, ndiyamba kuwozera. Tulo. Tulo from nowhere. Pamachitika ndithu zinthu zambiri, but ndimangoti, ah, mwina mwina ndikunene pako ndiyesese ndiluze weight, ndiluze weight, osathandiza ayi. Mmene mazafika ku December nkumene ndinaona kuti zambano kufika no koyipa. Kenako ndikumamva ma sound mu chest umu. Ndi January ndinamaliza bwinobwino ma shows a December. Ndinaena ozikakamiza chifukwa ndimene timapezera mchere kuti ndipange basi ma show ndimalize. Pa 4 January ndimene ndapita ku chipatala kumwe wathu, ndikumeneno atandicheka mumtima mu, chifukwa nthenda ya mtima inali akalekale, nali ndi BP. Nayambira 2012. Kumene mapeza kuti mtima ubola uli bwinoko, BP bolako, koma makidney ndi amene namapangisa zonse zija. Impsyo. Impsyo imeneyo ndi imene masigns ake anali aja ndimaona poyamba, kula thupi, kumakhala pale, kumatopa kwambiri. Ndiye mu nthawi imeneyoyo ama ndifotokozera kuti Malawi muno imatha kuchitidwa treat koyambirirako, koma the best tukakhala kuti tapita kunjako zimayendako bwino kwambiri. Komabe nalimo kuti sinakonzekere, ndiye tinayesabe treatment ya Malawi muno. Moyo wathu uja anayesera, kenako nkundizapita ndikaye ku nyumba mukaonelere. Ntafika ku nyumba, ntakhala ndi mafuna ndipite ku ntchito, ndinapita ku Lilongwe. Kumwe wathu munakhala kunthawi yatali bwanji ulendo woyamba? Nakhala one week. Kugonekedwa ndithu? Eh. Eh. Mpaka kwa ICU. Of course, chimene sichinasangalatse nchoti kunangobuka no mbiri, Lucius wamwalira, mwina munayimva. Mbiri tuimamveka ndithu, anthu aphedwa phedwa. Ife teti mafa pafupi. Hiya mafoni akuti mwafa kodi, kuti aya chonde ndidakali moyo, koma sizachilendo, zimamveka ndithu. Zimamveka. Koma iyi inasokoneza chifukwa idakafika nokumuzi. Ndi abale akumuzi anali disturbed, moti anafika nopoti yankhula kuti, "Ah, sono apa mukadwala mwina muzingopita kuchipatala kuja makachetechete, chifukwa zikumatipeza ife kuno ndena mpaka Zikumatidzidzimutsa kwambiri. Ne azichemwali awiri mpaka anagwa ndithu mmaziwawo. Inawafika modzidzimutsa. Mozizimuka kuti aa, chimene sinamvera Amene amadwala. munthu munali ku ICU chake? Nali kwa ICU chake. Mukulimbana nawo matenda. Moyo kupemphera Ambuye kuti Koma osati kuti mwapitiratu. Ayi. Ndiye ntadzagundikiza kudwala ku Lilongwe, kumene anthu anangonena kuti, "Ah, mulandeni mafoni," moti anzanga ambiri, including even you, didn't know kuti I was sick. Sitimadziwa ya. Mpaka lero, mwina ndi program iyi pamene anthu adziwire kuti the missing in the Ndimanenera muja kuti munangoti zi kuti Nangoti apita zi. kuti akulu amene. Anthu ambiri onena mmene amandiona ntaluza oyita amasirya kuti, "Eh, ndimapenya diet yabwinotu." Ndinati wakanadziwa. Ndadutsa muzambiri. Ndithu, ndiye ntakafika ku Lilongwe kuja, nakhala ndithu kuyesera Mutharika kuja 2 weeks. Nthawi imene inazagundika kwambiri, inazatiphera abale ambiri, COVID ija, ine kuti ndili mchipatala. Mu January? Yes. Itabwera second wave ija ina. Second wave ija. January, February. Throughout that time ine ndili mchipatala. Oh. Moti anangondilandalanda mafoni chifukwa the day I was disturbed the most, wina anandiuza za imfa ya Mtewe. Wambali Mkandawire. Then nadwala kwambiri that days yazoti mpaka na ma doctors had to look after me because I was so disturbed. We were so connected ndi akulu aja. Ndi anangonera asamve china cha wina aliyense. So nakhala mene muja mpaka nano patafika point kuti apa sizili bwino, mpamene no pa 5 March ananditumiza ku South Africa. Napita ku Sunnyhill Hospital, koma mmene ndimapita sizinali zabwino. Inali ndithu ambulance njira yonse ija kuchita clear mpaka ku airport. Ndinali more of a vegetable. Oti simungachita china chonse panokha ya. Ayi, thupili pena paliponse kundigwira, ndimangomva kuwawa, moti ndege adachita kukwezera chimashini khomo lina lija. Osenso lati kuti muna tiagwiriza asiyenda okha. Ayi, anandika pa wheelchair ndi kunali gulu la mabouncer kundika mu chimashini chijama kukwezera akafuna kukweza katundu. Katundu woti sangathe koma akuyenera kulowa mu ujeni, mu cabin. Amanyamula paka ujeni kacha chonchi. Kukweza ndithu, nkulingaliza ndi khomo lija. Kena mkungo kankhiramo. Kundikankhira basi, nkukakhala kudzaso kutsitsa ku South Africa, it was the same thing. Kuchita kunyamula chonchi? Kutsitsa chonchi? To a point, chifukwa choti uric acid anali atakwera, chifukwa kidney ntchito yake kwenikweni nkukonza michere ya mthupi kuti ikhale izilingana. So akakhala kuti iyoyo yachita paki yafa, yafa, michere chemangokhala menga khalire. So michere ine imatha kukagunda kumutu, so sinali nomoyi, nali munthu chokuti mwina mundiyankhula china ntha kuyankha china, almost ngati ngati Oh, timisala pang'ono ndithu. Chifukwa choti bongo sukugwira ntchito bwino. Sukugwira. Zonse zoyipa zikungopita muthupi. Basi, muli disorder. Nde ndinazindikira 3 days later kuti, oh, ndili mchipatala ku South Africa. Atamba nondichita treat, kuchosa zimene zija, kulinganiza michere ija, nakhalamo ndithu kumene muja 3 weeks, kenako nkunditulusa kuti akakhaleni kuti ku lodge muziyendera. Tizipangana observe. Tikuchita observe another 2 weeks, pamodzi ngati 5 weeks ndili kumene kucha. Kenako mpena mene kuti apakali pano mutha kubwerera kumuzi, treatment iyi mukayipeza chipatala chakuti chakuti. Andichita recommend kumayi wathu kwa Dr. Wilima, poti amadziwika ndithu international. Mukakamaliza ma week 6 mukabwereso tidzachite check ndithutu. Komanso china chimene nafunisisa kuti ndibwere kunali kuti ndidzaona abalewa, chifukwa choti Ndili kuja ndimakhala disturbed nkamamva za Za matendaso amene akuchitika. Matenda amene ali kumuziko. Kumene konso ndi kumene tikufuna timve, chifukwa pamene tikumva nkhani ya Lucius Banda amene akulongosa kuti wadutsa mu zokhoma zambiri, si yekhayo pa mtundu wawo, palinso anthu ena amene akhudzidwa ndi matenda akuluakulu, tikhoza kutero kunena kwake. Tikhala tikumva zambiri za zimenezo, koma ndangofuna mwina tidziwe zambiri za matenda amenewa. Mwanena kuti mwanena zizindikiro zake mmene mamvera, komanso inu ndi munthu woti ndithu ku sukulu munapitako, amakuwuzani kuti impsyo kwenikweni imagwira ntchito yanji, kuti anthu amvetsetse kuti akati impsyo sikugwira ntchito kapena kidney failure, kidney sikugwira ntchito, ndikuti chimachitika ndi chinthu mwa munthu. Impsyo ndi chiwalo chofunika kwambiri mthupi mwa munthu, chifukwa zakudya zonse zimene timadya, impsyo ndi imene imachita process zoyenera kusala mthupi ndi zoyenera kuchoka. Tikhoza kutenga chipaso ngati nthochi nkudya, zili ndi potassium wambirimbiri. Potassium uja amafunikira mthupi, koma ali ndi Pa level malire. yake. Akachuluka kwambiri ndi vuto. Ma vegetables aja ali ndi phosphorus wambirimbiri, timamfuna mthupi mwathu, akachuluka ndi problem. Nyama timadya yomweyi, muli uric acid, uja ambiri amati gout, gout, kumatsimphina, kumatsimphina. Tikakhala kuti tayidya mowirikiza, of course pena kidney imalephera, imafika kuti alephera no kuchita no control, chifukwa tadyetsa kwambiri nyama ija, ndi amangochita no flow, ndi uja mapeza kuti wakakhala ma joint wamba kupanga ti ma crystal, kuti tiyende tikukhulana ndi fupa, timamva ululu wambiri. Ndi ntchito ya kidney ndikuti michere imene ija aizi ichita stabilize kuti uwakwana, wasala utayani through mikozo Mikodzo kapena kapena chimbuzi. Chimbuzi. So iyo ija ikakhala kuti yafa, ndiye kuti ndingati pa msewu palibe wa traffic, aliyense angoziyendera. Galimoto, njinga, matraki, ngolo. Ndiye kumangogundana. Komanso beyond that, iyo ije imathandiza ku zinthu ngati ma hormones ena kupanga zinthu zina zimene zimathandiza kupanga bone marrow, even calcium amene. So ndi chiwalo cha central kwambiri, ndichokuti chikakhala kuti chafa, of course it hits on prostate as well, prostate down there as well, chimakakhusanso kumeneko. Ndi ndiye kuti ndi cha central kwambiri. Koma anthu ambiri sitidziwa chinsinsi cha Mulungu, timangoyenda, timangodya, sitidziwa kuti zakudya tikudyazi mwina muli tima poison, muli michere ina yake yowononga thupi, koma impsyo imakhala ikusefa zimenezo. Imakhala ikusefa zimenezo. Kuchoka ku South Africa, pano muli kuno ku Malawi, munangokhudzapo kuti anakuwuzani kuti muzipita kukalandira chithandizo ku Mwaiwathu. Chithandizo chimenecho ndimamva kuti amati dialysis. Yes. Tatiuzani kuti ndi chani kwenikweni, chimachitika ndi chani? So no, dialysis ndi process imene imabwera nokuti no nanga se kidney janyanyala, sikugwira ntchito, ndiye amakulumikiza mapaipi ino madokotala mwa ukadaulo wawo. Amatenga vein ndi artery imodzi zimene zikanapita ku kidney kuja, m'malo mwake zimalowa mmashini. Mashini imeneyo, ndikuonesani chithunzi. Mashini imeneyo imatenga no magazi aja nkuachita purify, nkuchosachosa zosafunika zija, nkuwabwezeretsanso. Nkuwabwezeretsanso. Ndi imakhala process ya 4 hours, umayenera kukhala uli chigonere pamenepo. Ndikuti magazi aja azilowa mmenemo. Azilowa. Atsukidwe, Ah, ndi tsukidwe. mapaipi ake amachita kuoneka, amachita kuona tawo magazi anga anyamuka, amba kutuluka, akulowa mchimashini chija, kuzungulira basi. Ndikuti ndingati kidney yapanja, tingotero. Ndi artificial kidney. Kidney yapanja. Kidney yapanja. Zimene umachitika mkatimo apatutsira panjira. Apatutsira panjira. Tsuke, Tsuke, zonse zinazo. Kenako awo ali bwinobwino, abwererenso. Kenako akatero amakumangirira bwinobwino kuza kuti basi, dzipita. Kukubwerezeresa basi, and ukamalowa umakhala ukulemera mtundu wina, ukamachoka umakhalanso weight ina itachoka. From that process yongopanga purify magazi. Zimene tadya masiku 3 amenewa, tiyerekeze mmene ndinapita apa ndikulemera 120, ndikamapanga Ndikapita ndikapeza mwina ndikulemera 123 24 chifukwa cha zakudya zimene ndadya masiku amenewo. Ndikamachoka pa chimashini paja ndikapeza kuti 3 ija yachotsa. Within 4 hours? Within 4 hours yachosachosa zimene zija, yataya. Ndi inu mukumapita ku Mwaiwathu mowirikiza bwanji? Chifukwa timamva kuti matenda zimakhala milingo osiyanasiyana, ena amayenera kupita mowirikiza kwambiri kapena ena mwina patali patali. Ngati poyambirira ndi cholinga choti mwina tiyese kuthandiza kuti kidney ipepukidwe msanga, anachita recommend kuti ndizidumpha tsiku limodzi nkupita. Komano kuwerekeza ndi ma resources ndi kuthekera munthu oti ndimakhala ku Balaka, mafuta ndi zina zotero, komanso kuchipatala kananena kuti kunoko mashini ndi ochepa, sitingathe kuti munthu mmodzi azibwera katatu pa wiki, ndi muzibwera kawiri. Chifukwa ndi olandirana. Chifukwa ndi Mwina olandirana. abwere amupange zimenezo, ndi kuti pali line, anthu akubwera Hayi, panopa tsiku lililonse. Nthenda iyi yafika point yoyipa kuti ino ma patient akuchuluka, komanso ndi imodzi mwa nthenda zimene mbuyomu sitimayang'anirako kwenikweni. Timango ndiye sambiri tinamva chifukwa kuzera kwa malemu a VP ndi amene anamveka nayo kwambiri. Koma anthu ambiri akumayidwala, and ndikufuna kuyamba ndithu kupereka awareness kuti pakhale chikonzero china chake, chifukwa ndikuganiza kuti sangamangokhala anthu antawuni okha amene akudwala nkupapita Mwaiwathu kuja. Kuli anthu amene kumudzi amangoidwala nkungozimwalirira osadziwa kuti nthenda Chifukwa amene ina. Mukuneneramo, ngati inu mukumapita mowirikiza chimwina katatu pa sabata, tingoyerekeza kuti munthu alibe kuthekera kuti apite akandiye thandizo chimenecho, ndiye kuti zidzadzana mthupimu ndime mukulongosoleramo, basi tu munthu ukhoza kupeza kuti mpaka Ndi vuto. kuti Ndi vuto, andiso amalipirisa ukapitako. Ndalama zake zochenjera ndithu. Iya ya salary ya munthu. Kulilongwe ndamva kuti mesa munati munali kulilongwe, bwanji osamalandira chithandizo kuchokera ku Kamuzu Central Hospital kulilongwe? Nditapanga kafukufuku nthawi imeneyoyo, kulilongwe kuzimayenda, komabe standard imene adachita recommend chipatala chimene nalicho, anandiuza kuti bakapita kayi ku Mwaiwathu. Kulilongweko ziwiri zitatu zikakonzeka muzachitano switch to kulilongwe. That's why olo nditapita ku ntchito nkuwalongosola, anandimvetsetsa kuti abwino, ntchito yanu mutha kugwira ntchito pa foni, visual, malingana ndi masiku ano, nde khalirani kayi ku Balaka mu period imeneyi mpaka mubwerere ku review. Mukamabwera uko ndi muzafikira ku ntchito. Munakamba zoti nthawi imeneyo munagena weight kwambiri. Pano olo kuonani munthu akuthaona kuti khanga lero munthu thupi lachokako tu apa. Iya, ndaonda kwambiri. Eti? Ndaonda kwambiri. Kwa amene amachita observe, kuchenjera pamene napanga, sindikuvala zovala zakalezo. Maoneka ngati wavala gauni. Pamene ndingayalukire. Kuoneka ngati thumba la chigayo. Ngati kamba kamba. Kungolowamo chonchi, eh. Koma even top yomweyi, amene anayiona nthawi ija ndinkayimba ndi Namadingo, atha kuona kuti inalita kungika. Inakhuta ndithu. Inakhuta. Mwakuza ma kgs angati? Mmene ndinkalowa mchipatala nkuti ndikulemera 160 kgs, koma panopa ndili pa range ya 120, ndaluza 40 kilos. Iyayi. 40 kilos chazokuti size nthawi imeje ndimavala 4 extra large kapena 5 extra large, pano ndikuvala 2 extra large. Ish, ayi. Ndithu. Tsopano kuluza kumene kuku ndi kwamafizo komwe kucha kapena matenda awa kufika pachapoti, tsopano zinthu zikungosokonekera? Ah, koma chimene imapanga kidney, chimene kudwala kwake kwa kidney, umakhala ndi nseru kwambiri. Umakhala ndi nseru kwambiri, siumamva thupi kuphwanya kapena chani. Ayi. Komano umangokhala ndi nseru mkamwa, mundithu mmavuta kuti utani? Udye. Udye. Ndiye ndikale ndikale ndimavutika nkakhala kuti ndadwala malungo kuti ndidye. Ehe, appetite imathawa. Ndipo nthawi yayitali ndimapezeka kuti ndikungodya pang'ono, ngodya pang'ono, ziya zokuti amakuvutika nane kuti ndidye, pena kumandiwerengera, kumawerenga ndadya mpamufolo, ndakhuta, ndiye chifu chinapanga shrunk. Pena ndimakonda kudya ice blocks, ndi amene ndimatha kudya ndithu nkukagona, ma ice blocks. Madzi enieni ouma. Kungokukuta basi. Matafuna basi, psychologically nkumazuza kuti ine Ndadya. ndadya chimbale chonse Ndakhuta, chicha, ndakhuta. Ndamaliza. Eh? Iyayi. Kukagona ndi Kudya no kwenikweni ndazamba posachedwa pompa. Ndi chimene no chinapanga nokuti no ndiluze weight kwambiri. Komanso apapa ndi dialysis tikumaluzabe weight because chimathandiza kuti uluzenso weight. Moyo wanu panopo tsopano ndi wotani, popeza muone kuti mwina mwadzitolerako ndithu, mwanena kuti mwadutsa muzambiri, kugonekedwa ku moyo wathu, kugonekedwa ku Central, kunyamulidwa kupita ku South Africa, kwakhala kuchako almost a month and a week, nkubweranso kuno, koma pano tikutha ndithu kucheza bwinobwino, kuseka bwinobwino. Moyo wake kumakhala utani? Ndi woti mwabwereramo ndithu kuti mukhoza kuchita zinthu ngati kale, kapena mudakawunikirabe magawo ena ndi ena za moyo wanu? Sindingatheretu kupanga zinthu ngati kale, koma tina ting'ono ting'ono timene tosasowa kuti ndi zigunyuze kwambiri nditha kupanga. Chibadwa changa sindimafuna anthu akhale nkumandimvera chisoni kapena kukhala chipsinjo, ndiye ndimayenabe kuzilimbikirabe pandekha. And posachedwa ndithu ndizakhala ndi show, mwina in 2 months time ndizakaonekera show ina yake, ndizakayimba. Ichichi sikuti ukamayendera dialysis ndiye kuti ndiwe patient, aa, zili ngati mmene amatha kukhalira munthu wokuti mwina amasowa kukachekesa maso ake pafupi pafupi, koma sikuti umasiya china chilichonse. Nditha kugwira ntchito. Okay, chabwino. Sindili mu state yoyipiratu, ayi. A Lucius Banda, mwina tikhoza kuphunzira nawo kudzera kwa inu pa zimene mwadutsamo. Munthu amene akudwala matenda a impsyo ndipo akumulangiza kuti ayesetse kuti mwina apange control zimene zikulowa mthupi mwake, amakulangiza kuti muzichita chani? Amakuwuza kuti muzipanga, muzikhala moyo wotani? Ndi moyo wovuta kwambiri. Eti? Kumbali ya Sikungachitochita zinthu ngati mmene machitira kale. Iya, ndizosiyana natu chifukwa pali zambiri zimene umasiya kudya ndi kumwa. Paline pano ndithu sindingamwe drink ina iliyonse kupatuka madzi kapena Sprite kapena juice wa apple. Zipaso zilizonse, manachesi, zichani, sindingadye pokhapokha apple. Ih. Olo ndimu, kuti mwina ayi, ndayisowa ndimu ino? Ayi, kulibe. Ka orange Zimenezo ndingofinyirako pang'ono? Kumuzi kuno ndili ndi ma oranges, ndili ndi manatsa. Ndi mwana alirenji tu kwa. Ayi ndithu, chaka chinocho ndimangoyang'ana anyamata antchito ananga akudya. Zakudya zochita kuwerengera kuti chakuti ndi chakuti ndi chakuti basi. Yes, ndiwo zimene ngati ndifuna ndidye ndiwo kaya zamasamba, chifukwa mmene muja muli phosphorus wambiri. Aziduledule lero, azinyike, azaphike mawa limene tadyero. Kusungunulako. Kuchosamo phosphorus uja. Mafruits, mapoza antchire aja, zimene ndinkakonda kudya kuti muli creatine wambirimbiri, usadye. Nyama nde forget it, somba kapena nkhuku basi, white meat. Owe, navadi za white meat. Eh. Fa red meat iso kandokuva kuti red meat imene chali ya imene yaukali kwambiri. Danger ndithu. Pali zambiri, even ha wakha kuti unkakonda derunde, nde forget it, kutalitali. Olo katambula kamodzi kuti ayi, ayi, ndikucheza ndi anzanga pano, ndasangalala? Olo waini wala anandikandika, ndimakonda kumbusha, anandizoti olo kumbusha ayi. Oti drink basi ndi madzi, madzi onso ali uli ndi malita zokumwa pa tsiku. Ngati ine sindingapitirire kumwa 1 liter pa tsiku, and 1 liter ichidukava chilichonse cha madzi, kaya msuzi, kaya chani, chilichonse chikhale mu 1 liter. Osachita kuti kumwa basi mpaka na mimba ndendendendende. Ayi ndithu. Amene ndi Lucius Banda, akuti pano ndikhoza kuwuzani, koma pakati apa sindimafuna kuti ndiziauza anthu chifukwa ii mafoni anthu ya ndiye pano zili bwanji kumeneko. Koma nkhani yaikulu ndi yakuti Lucius Banda wakhala akudwala ndithu kwa miyezi yochulukapo, kungoyambira mwina January 2021 kufika pamene tikuyankhula pano. Moyo wake wakhala ndithu ovutika chifukwa cha vuto la impsyo kapena kuti kidney imene ikuoneka kuti inafowoka, kuti inangofowoka kapena inaferatu. Madokta ndi amene akatiuzeno panopa chenicheni. Chabwino. Komano tipangoona ma signs. Ndi nchoyekana tipasa ka period akaka. Koma ndi faith yonse kuti mwine nangofoka iyamba kugwira Yeah, kuti ntchito. mwine ikhoza kudzukanso. Kwa munthu amakhala ndi impsyo ziwiri, Ziwiri. kusonyeza kuti ndi kuti inayo ikuyeserabe kuthandiza. Nthawi zambiri pakha kuti pali vuto, zimavutika nthawi imodzi ziwiri. Zonse ziwiri. Koma ndithu zimakhala ziwiri and zimatha kugwira ntchito payokha payokha. Nchifukwa chake munthu wina akhoza kukupasa yake, iyenso nkukhala Kukhala bwinobwino. Bwinobwino. Pamene afuna kuti tiwunikiranenso, mwina tisanayambe kumva za matenda amene akhudzanso abale anu ena ngati Paul ndi Francis, ena timamva kuti ayi, apita akayikidwa impsyo ina, amati kidney transplant. Inuyo sizinafike pamenepo yayi, kapena kuchipatala sanalangize choncho? Ayi, apapa akakandipasana observation iyi, akandicheka apapa, verdict, chigamulo chenicheni kumene chikabwere nokuti amene lili yanyanyala ndithu, funa ni mbale amene angathe Akatha kupasana. Ehe, kuti akathandizane. Komanso umasankha wekha kuti ndifunafuna mbale akandigayira olo ndidalira zomwezi. Komabe izizibe ndizokuti zili ndi kanthawi kake. Yes. Koma transplant ije imakhala ndithu ndikalonga life span. Musalalikire ife posayidwa patifuna tsopano timve zambiri zokhudzana ndi Paul Banda, amene ndikukhulupirira kuti ena a inu mwina nkhani yakenso mukuyidziwa. Tili kuno ndi ku Balaka, ndipo tili ku nyumba kwawo kwa Lucius Banda, amene ambiri a inu mukumudziwa kuti ndi katswiri woimba nyimbo kuno ku Malawi, komanso wachitapo ndithu ndale. Tikuyankhula pano wakhala akudwala matenda a impsyo, koma nkhani yabwino ndiye kuti wadzitolera ndithu, tikutha kucheza naye, akutilongosolera za matenda ake, koma akunena kuti sanafike ndithu ponena kuti akhoza kuti ayi, matenda aja andichokeratu. Matenda awo adakalipo ndithu, ndipo tikuyankhula pano akadandira chithandizo ku Blantyre ku Mwayi Wathu. Takhani pomwepo. Sipanapite nthawi titamva kufuula kuchokera ku Balaka kunena kuti Paul Banda sali bwino, Amalawi ambiri anadzidzimuka ndi nkhani imeneyi, chifukwa Paul Banda, kupatulapo nyimbo zake zambiri zimene wayimba, koma saonekaoneka kugulu. Ndiye akasowa choncho anthu amangoti, "Ah, paja Paul Banda ndi choncho," koma anthu samaganizira kuti akhoza kukhala kuti akudwala. Koma Amalawi ambiri anawuzidwa kunena kuti Paul Banda akudwala matenda a impsyo, ndipo akuyenera kuti akalandire chithandizo kuchokera ku dziko la India. Munthu kuti apite ku India kukalandira thandizo zimafunika ndalama zambiri, moti akawerengetsera zimaoneka kuti pafunika ndalama zosachepera 30 million Malawi kwacha. Tatiuzani zambiri a Lucius Banda za mchimwene wanu Paul Banda. Poyamba, kuti paja wamkulu ndi ndani? Wamkulu ndi Paul. Aku amene aja ndi akulu Koma kwabasi. Koma matupi amakhala ngati mmakokana-kokana. Ndipo tizimasekesa chifukwa ine ndi, pachizungu amati kid brother, eh? Kid brother. Si brother ya. Ayi. Ka brother kakang'ono. Pali difference ya 7 years. Wakutali ndithu. Kutali kachikuti anandilera. Pakati pali anthu awiri. Woyamba timangoti anabanda acho mwali Regina, adatisiya. Wachiwiri ake pali Francis. Kane kongozabadwa ine. Koma kuti ayikepo apa ndi Lucius apa, ndakhamaona ngati kuti amene Timakhala ngati opondana, penanso ngati ma twin, and zimene zimatichitikira zimakhala ngati za ma twins. Muone kuti even matenda amene tikudwala matenda Matenda ndendende, ndendende. chilichonse chimakhala ngati anthu oti ndi ma twins. Koma timve kuchokera kwa inu nkhani ya Paul Banda. Tatiuzani kuti zinthu zili bwanji ndi Paul Banda? Ineyo ndi monse mene ndimadwala, chimene amandilandira mafoni nchoti ndisamve mmenepo kwalili, chifukwa zimene zimachitika ndimadziwa kuti po akuvutika nthenda ya mtima ndi BP. Ndiye sindimafuna amve za ine, chifukwa zinkweza mtima. Inenso ndikamva zapo tsiku limenelo sindimakhala bwino. Ndiye anasankha kuti atibisire information. Komano ndi ntamba nopeza bwino ku South Africa, nkumene amandiuza kuti, ah, komatu achimwene sali bwino. Ah, sali bwino, matenda aja akupitilira, chifukwa anali akumadwala mbuyomu, tikumatengera ku chipatala. Ali ndi nzawo amene ndi doctor, komanso Ndi DC, ndiye amathandiza mwapadera. So nthawi zambiri timadziwa kuti ali ndi vuto ili, sugar ndi high blood pressure, amachitidwa treat ndi mankhwala osiyanasiyana. Koma zikuoneka ngati mankhwala aja kuamwa nthawi yayitali ponakhala no ndi effect pa kidney yawo. Sono nkhani ya kidney ndadzayidziwa ine nditabwerako ku South Africa, nkumva kuti achimwene anunso ma kidney sali bwino. Komabe panali kachembezo kuti mwina si vuto lalikulu kwambiri, ndi anayesa tizipatala muno, kachipata kena, kachipata kena kena, kumene mabwera verdict kuti sali bwino, nawonso akufunika treatment ndithu kunja. So far ku India zikumakhala ngati zophwekerapo, chifukwa nkhani ya transplant chimene chimavuta nchoti umpeze m'bale wozipereka kuti akupase kidney kwathu kuno ku Malawi, malingana ndi zikhulupiriro. Pamene ku India kuja umatha kuchita acquire konkuja kidney. Chifukwa maiko anzathu aja ali ndi ma donors ama organs. Kodi ziwalo zisizimatengera kuti mwina mukhale kuti ayi, magazi anu ndi oyanjana, kapena ndi wakumtundu wanu, kapena Ayi. uyu ndi mwenye, uyu ndi wakuda, uyu ndi chani? Mungofanana ma tissues basi. Oti mukhoza ndipasa yanu, ine nkumakhala moyo, tikayanjana ma blood and tissues zimene amayeza madokotala. Ah, posatengera mtundu wa munthu. Posatengera mtunduyi. Ndi tina dokota anachita recommend kuti ah, koma kumeneko zimatha kupezeka ndithu. Pali mayiko ngati ku America, ku UK, amakhala ndi ma donors a ma organs. So ngati ku India umatha kupeza ndithu, you can acquire, kuyikira basi nkumakhala. That's why ino dokota adachita recommend, tinakhala pasi, anyamata anandipeza, Charles Neta ndi anyamata ena, kuti ah, timaganiza kuti tichite raise ma funds, tithandize sapo. Kwa ine ndinene mosabisa, chinandikulira chifukwa ndathandizidwa kale ndi boma. Ndimachita manyazi kuti ndipitenso kuti Paliso m'bale wanga. Pali abale anga ena awirinso, tikhala ngati kuti tutenga advantage. Nkumene nalola anthu akuti atiyeni munjira zina ndi zina tifunefune thandizo kuti tithandize. Kwa ena otiona anthufe amayembekezera zazikulu kwambiri kuti a Lucius ndi billionaire, ali ndi ndalama zambiri. Angompatsako mchimwene wake. Koma ifeyo life yathu has been a humble life. The little that chochepa chimene Mulungu akhala kuti pasa, takhala tikuthandiza anthu ena. Komanso tili ndi bumba yayikulu kwambiri umodzi imene madalira ifeyo, nchifukwa chake moyo wathu wakhala chapompacha. Komanso mazuwa kuno kwathu ku Malawi, nthawi yayitali enafe takhala tili ku opposition, ndiye Moyo wake ndiwokulukutika omwe. Ndiye ukakhala ku opposition, customer wamkulu amene ndi boma supanga naye business. So for 19 years we have not been able to do business with government. Basi ndoti umangopanga ti ma show apo. Show, apo, hand to kandama mouth. Kapezeka basi kugawagawa, zina kudyera, mawaso choncho. Basi, koma posafuna kusangalatsa satana, basi ambuye akatidalitsa ena kutithandiza kukuyendera kagalimoto kabwino, anthu mati eh, eh, Ali ndalama. Ali Ali ndalama. Ndalama amene. Koma you can see my humble home. Life yathu ndi yomweyo. Chabwino. Ndithudi. Po akulandira chithandizo chotani ndikuyankhula pano? Chifukwa inuyo ndizoti tikutha kucheza bwinobwino chonchi, titati tipite kwapo tikatha kukhala naye pasi nkucheza naye bwinobwino? Panopo wayamba kulandira chithandizo. Amalawi angapo atathandiza kuzera mu fundraising ija. Tinaona kuti ku India kuli COVID pano, sangathe kupita. Ku South Africa sitingakwanise chifukwa kumadula kwambiri. Posatira kamene Amalawi atolera, kamene akuyendesa ndi asineta, panabwera nzeru yokuti awa ndi matenda, tisangolekerera kuti tofuna kuti kupita pakana tidzapite kumene akuti tipiteko. Ayi. Tichite chimene tingakwanitse padakali pano. Tiyesere. Nde nawonso abwera kumwayi wathuku. Ayambapo ndithu process ngati yanga yomweyi. Ya dialysis. Ya dialysis. Ayamba kuwathandiza mokuti mwina kusogoloko kazapezeka thandizo linalo ndi athana kupita uko. Koma for the time being, chifukwa dialysis imakhala yodikirira kuti upeze mwayi wa transplant, komano kumangokhala kumakhala kovuta chifukwa Amapanga nseru kwambiri, kudyako kumavuta, mapazi atupa kwambiri, kuyenda kovutikira. Komano with process yomachosa ma toxins awa, ayi ndithu akumachezeka, amatheka kuyankhulika. Pamene patinene kuti tsogolo la Sapo likuoneka bwanji, chifukwa amene mukuneneramo kuti adokotala anapanga recommend ndithu kunena kuti amene wakuyenera kuti apite akalandire kidney kapena impsyo ina, komano tikudziwa tonse kuti ku India zinthu sizili bwino. Tikuyankhula pano muliri wa COVID-19 wavuta kwambiri kumeneko. Tinene kuti zimene tikuchita kunozi moyo wawo kuonetsa kuti ukupanga respond, kapena ndizoti adakali mu state yonena kuti tiyesetsebe kuti apite akalandire chithandizo kunja? Izizi olo zitapanga respond, Khalekhaleni permanent solution Ndio ndi kufunika transplant. Chabwino. Chifukwa kunena mosabisa, process iyi ya dialysis iyi ili ndi zaka zake kupanga. Ndi ma foreign bodies ibe awo. Ndithu imafika point ibe kuti unayenera kupanga transplant. Chabwino. Mwina kuopa kukhumudwitsa anthu, singere lino kuti ayi uli ndi zaka mwakuti ayi, komabe timatha kuona kuti awa adapanga dialysis adakhalapo how long, ndi nkumaona wekha kuti chinthu chitu chili nkalimiti pamene chimazatopera. Pamene transplant ija ndithu makhala ngati ndithu akupasa moyo ndithu. Akudwalira ku nyumba kapena nawonso awagoneka ku chipatala komweko Sapo? Ayi, condition ikafika pa dialysis umakhala kwanu, umangoyendera ku chipatalako. Chabwino. Komano challenge imene tinayo ndiyo kuti nangasi being munthu woti kuimba be kunali kwapo ndi apo, and virus and everything, dialysis every session imene upite imakhala ndithu ndi kamtengo kake, ulipire, plus transportation. So worry yathu ndiyoti ma resources amene anatotoleredwa awa akachita deplete, kodi adzayenda bwanji kupita Ndibwereranso pa zero. Pa zero, chifukwa sitinga-challenge kuti tingakhalepo nthawi zonse ndi kuthekera kopita. Ndiye solution yoyo ndi imene ili ndithu yofunika, koma chikhulupiriro changa nchoti mwina miyezi yochepa, mwina kuchita clear ku India kuja, kuti zitha kukachitika. Kupita. Nkhani ya Sapo Banda ndi imeneyo. Takhani pomwepo, chifukwa pano tsopano tikufuna timvenso za mmodzi mwa abale awo a Lucius Banda amene ndi Francis Banda. Mmene malongosola munati ayi, Sapo Banda ndi wamkulu ndithu, ineyo ndili kumusi 7 year difference, koma pakatipa pali Francis Banda. Yes. Siwoyimba ali koma amene? Ayi, Francis amakhala kumudzi. Amakhala kumudzi, ndi very reserved. Mwina nthawi ina anthu ena anaona pa Facebook siku Naona ka video kena. Tima amangobwera ku nyumba kuno kucheza, palika chakumwa nkumwa, ndi amasangalala kwambiri. Ndi nangodabwa atandifunsa ndili ku South Africa, nkumene siku yake anayitenga foni munthu wolakwika, nkundiwuza kuti ano achimwene akulu, bolako pang'ono pano, koma vuto ndi achimwene ang'ono. Ndiye ndikuti ndaniso? Ndaniso? Ata Francis. Ndiye ndikuti Francis wadwala? Wadwala. Akuti yetu akudwala. Bwanji? Tinapita ku chipatala, ali ndi cancer. Cancer ndiye saname. Sikumene I broke down and cried. Ndinalakwitsa ndithu kuti madamu ndamene anandikalipira, ngati mmene anakalipirira Yobo mkazi wake. Ali ayi. Anafunsa kuti why, God? Why? Ali ayi, musamamfunse Mulungu zimene. Samfunse Mulungu why. Ndimati why me, chifukwa onsewo ndimatenga ngati ndine amene ndinali ni nzati othamangathamanga. So zikhala bwanji? Olokidi ine ndimadandaula namboni ndimanganizira, apo kapena Kapena Francis chimwenewa. Ndi amene akandigaire. Amene angandithandize tsopano awa down, awanso muti kansa. Tsiku limenelo saname iyi, nalira ngati mwana wang'ono. Kumene ndimamva kuti kansa ndi akumatupa, siziti bwino yayi. Ndiye mwamwayi anatengera ku Queens, kumene madoctors kumene kwakwathandiza ndithu, ma professional doctors omwe amene timatha kumana nawo mwayi wathumu paja amapitanso kumene kucha. Ndi amene ndithu akuwachita advise nkuwapasa treatment ya chemotherapy oti anayamba pakali pano. Chemotherapy. Chemotherapy, koma zonsezo zimaswana kunyamuka kubalaka kuno kukapangidwa Kupita kumene nkubwera, ndiye ndi chipsinjo kumbali ya mayendedwe ndi zina zotero. Leukemia ndi itiiti sija ya amati ya magazi kapena? Ya magazi. Fa pali Kaposi's sarcoma, ija imapa ya skin cancer. Ndiye leukemia ndi ya magazi. Imene ndi ya magazi ndithu. Magazi aja amangopeza kuti akutha choncho, ena kuti mafika ka ku bone marrow. Koma ndiyosausa kwambiri. Chimene chikuwachitikira Francis ndi chani, kuti mudziwe kuti munthu apa wadwala ndipo akudwala cancer ya magazi kapena kuti leukemia? Ah, pena kumangopeza kuti atupa, makamaka reaction ino ya mankhwala. Pena mapeza kuti atupa, pena magazi atha. Ndi akatero choncho nseru, ndipo kuti munthu wake ndiwaphee kwambiri, sayankhulayankhula. Amene wakhala Francis kwambiri tili ang'ono, unkaphe mbuyo mamayankhula pakakha kuti palika chakumwa. Palika chakumwa, ndi ayimba nyimbo zake stimulate. zonse. Koma apart from that ndi very reserved man. Koma ndithu mthupimo ndithu kuone kuti aya kuti ka ndi lost weight, no is visible ndithu kuonetsa kuti sali bwino. Zakukhuzani bwanji ku banja lanu zimene, chifukwa mmene mukunenera muzionera ngati imeneyi ndi mitu yokhayokha tsopano? Sindikudziwa ngati palinso achimwene ena kapena achemwali ena kuti tizinena kuti bwanji. Anthu kunja kuno amadziwa Sapo, anthu amadziwa Lucius Banda, ndi amene anthu amaganiza kuti amene aja mwina ayi ndi wodzichitira ifoti amatakataka. Koma zikuoneka kuti Sapo akudwala ndithu. Inunso mukudwala, Francis iso naye akudwala. Tatiuzani kuti kumbali ya kuthekera, kumbali ya thandizo la ndalama kuti mulandire chithandizo, zikuyenda bwanji? Ayi, tisaname, ndi nyengo zowawisa. Tizithokoza Mulungu kuti kumbali ya ineyo kuti zachitika tili chonchi, tili pakantchito. Ndi ndisaname, ndithokoze mapadera a president kuti sanandumire mtima. Ndidakali pa ntchito, State House ikundisamala. Koma kupanda chimenecho zikanakhala worse, chifukwa chakundisamala kumene kundisamalako kochepa kena kalikonse out of my savings, ndikumathano kuti nditha kuthandiza ndani, anzanga, ngakhale nzochepa. Sizingathe kunena kuti tingapange zazikulu, komano tinene zoona, ti moyo ndiovuta ndithu apa mu nthawi inoyo. Nchifukwa chake tinafika point yopempha kwa anthu. Ndinene pa Chizungu kuti I'm a proud person. Ordinarily I wouldn't. You wouldn't beg. No. Kuti ayi, ndithana nazo ndekha. I actually took time kuti committee imene ndichite convince. Kuti mwati mpakana tifike poti tizikavutitsa anthu? Tikapemphe kwa anthu. Ah, tate ndiyesetse kuti mwina tikoke apa ndi apa. Kena kuona kuti Ayi. Papa tivomereze. Tivomereze, matenda atatu mu family nthawi imodzi. Matenda akenso akuluakulu chonchi. Akuluakulu okhaokha, osowa attention ya madokota odula kwambiri. Nkomene navomera kuti atiyeni tipemphe kwanza, tifama zati, ah, bwaja simmatiuza. Koma zikuoneka kuti ndithu pali chidwi kwambiri, chifukwa even on Paul, anduna zachikhalidwe akhala kumuchita visit. Zikuoneka kuti ndithu boma ndilokonzeka kuthandiza. Ngakhale ndinene mosabisa kuti kwa ine ndekha ndimachita manyazi kuti ndikuthandizidwa kale ndi boma, ndipite komwekonso. Naturally I am shy to beg by nature. Ndiye anduna anena kuti iyayi, Paulso ndi munthu wachani, ndi munthu wa boma umene wachokera nayo music industry. Amene ndi katundu wa boma amene. Kwambiri. Sitingangomusiya chonchoyi, iwe kuthandizidwa ngati employee ni nkhani ina. Koma uyu Koma uyu ndi national asset yoti yagwira ntchito, yachita. And nkhani inali parliament kandi dzulo dzana imene ndithu I think leader of opposition ayankhula, komanso anduna azakachi anena kuti ayi, tikuyankhula nawo. So tili ndi chikhulupiriro kuti zinthu zilongosoka. Komabe for the time being akumayendera uku, mathandizo amene anthu akhala akutumiza ndi amene akuthandiza. Kwa Malawi akufuna kwabwino, komanso mwina ena kaya ndi amabungwe, kaya ndi makampani amene angafune kuthandiza, mwina to apa tsopano sikhaso nkhani ya sapo yokha, koma kungoti I think nonsenu aliyense akufuna thandizo pakepake, angakufikireni bwanji? Anthu ambiri, even kwapoko, pali manambala amene kakomiti kaja kanalemba. Ena akhala kumandifikira inepo poti ndimapezeka pa Facebook, ndimacheza ndi anthu. Ena amabwera ku inbox kwanga pamene paja. Angapo ndithu akhala kundipasirako ndalama zopita kwapo. Chimene ndimangochita, ndimangolandira ndalama zija kuzera ku akaunti yanga, kumpasapo, nkumpasa nambala ya anthu aja. Iyeyo amayimbira nkuthokoza. Kupanga acknowledge. Kuchita acknowledge kuti ndalandira. Tapanga zimenezo ndithu ndi anthu angapo amene sakanatha kufikira ku komiti ija. Maziwa anthu ena amafuna amve kuti ayankhula kwa munthu family member. So ndili uncomfortable kuti ndipereke nambala, chifukwa ikalero siwokha othandiza. Papakhala povuta. Siothandiza okha amene amene ayimbe, ayimbe, kubwerano ena ano. Ndimafuna nditakhala Nkhani woyimba. zawo, mwayi ndi omwewu, big, mwayi ndi omwewu ndithu, ndakhala Big, ndikusakasaka. ndifuna collabo. Zoona, tingochita kena kake. Ndawa kuimbira munthu uli tsiku limene sunadzuke bwino. Amene aja amangomveka, amangooneka chonchicha, koma si munthu wabwino. Si munthu wabwino. Akana collabo. Pali nambala zimene mwanenazo, mwina anthu ena achidwi tikhoza kuwathandiza kuti amene angafune kuthandiza banja la Banda, Lucius, Sapo komanso Francis amene tikuyankhula pano akufunika chithandizo cha kuchipatala, kuti mwina akhoza kufikirapo. Koma ena mwina pali zinthu ziwiri zimene ndafuna kuwunikirapo. Choyamba, kagwiritsidwe ntchito ka ndalama zimenezi. Tikukhala mu nyengo zowawitsa kwambiri, anthu akumati ndalama pamene yagwa akafuna ayione kuti Kumene yayenda yalowera bwanji. kuti, Ehe, mwina pamenepo mukhoza kuwunikira. Komanso mwina ena akhoza kukhala kuti okay, ngati akuti akumana ndi thandizo kuchipatala, bwanji ife tipange ndondomeko yoti mwina tilipire kuchipatalako? Perfect. Kuti mwina nanga tiziyo kuti ayi, 50,000 ndiyikani mthumba mwanu mukapite koko. Koma ife atatiuza kuti pangani ndondomeko iyi, mulipire, what we want is medical attention, zinazo minkhwaniyo tizilongosola tokha ku nyumbako. So poyamba, anthu angatsimikize bwanji kuti ndalama imene angakuthandizeni igwiradi ntchito kuti ithandize kumbali ya matenda amenewo? No, nchifukwa tikuchita recommend kwambiri kuti komiti imeneyi ayikhazikitsa imapanga fundraising iyi ndikagulu, muli asineta, muli a Dr Pilingu, muli ndizokuti ifeyo tilibe access ndalama zija. Iwo aja kumangolipira kuchipatala kuja. Of course case yapo ndiyokuti amasowa transportation ndi zina zotero. Ndiye akumapanga breakdown at some point, ayina pasidwa iye ndalama. Kumbali ya ineyo ndinganene kuti kwambiri thandizo limene tingalipeze likhabe lopita kwa Francis ndipo muja ndanenera kuti I thank God kuti chifukwa choti ndili ku ntchito Anakuthandizani ena. Amu and andiso ndikale ndikale chifukwa choti timakhala tili busy nthawi zonse. Tili pa, ine ndili pa mazimu. So at least maziwa kuti zimaphwekerako kakhala kuti Zimathandiza. Uli choncho. Chabwino. Koma ndithu dialysis ija, ulendo umodzi ngati sindikulako imagunda almost 90,000. Ndiye pa wiki kawiri ndi 100,000. And ndi process yopitilira. Continuous. Continuous. So ena atafuna kuti ine 50 yanga ndingopereka kumwe wathuko kuti akamabwera ngolipira 40 Basi, ulendo. Account ya wakuti wakuti, ndikufuna ndilipire kumeneko, ndiye kuti Basi. zikhoza kuthandiza. Ali ndiolandiridwa, ife interest yathu si cash, ndithudi. Tinaona initiative imene Amalawi ena anapanga kuti mwina anthu oyimba akuno kubalaka ndi ena amene anali ndi chidwi abwere adzapange show. Ngati 1 kupanga fundraise pa show po, komanso 2 kufalitsa uthenga kuti Amalawi adziwe za matenda amene akhudza banja lanu, makamaka matenda amene akhudza sapo. Zinayenda bwanji pamene paja? Kumene kuja kunatoleredwa ndithu. Exact amount nsaname kuti ndinganene, Okay, chabwino. chifukwa I'm yet to meet chair and amandiyimbira Charles Neta. Yes. Takhala kuti tikufuna kuti tikumane, koma chifukwa choti from that time mpamene ayambano kumapitisa apo kuti ku chipatala, wathu. Chifukwa chimene anachita anyamata anena kuti, "Ah, mmene uliliwe, ndiye tikupasire responsibility kuti udzitengana iwe ndi achimwene mgalimoto, anthu odwala, ndiye nonse mmene akwina ndi azikazi anu for mankhwala ndi zina zotero, kagalimoto anu simmakwana." Ndi asineta azipereka ndithu kwathunthu. Iwo ndi amene akumatenga sapo ndi alamwanga kupita, chifukwa timasiyananso nthawi zolowa. Ine ndimalowa, ndikumalowa kumamawa Lachiwiri, wa kumalowa kumasana session. So chifukwa choti ali business zimene zija, sanakhale ndi mwayi woti angandipase breakdown ya what they raised. Komabe ndi ndalama imene imalotedwayo pali ka distance kakakulu. Ndikango pamene anabwerera anthu kuti, ah, unabwera anthu ka 400. I'm yet to be told the figures because zina zimabwera through member wina ku kumpamba. Ndiye they are still Apange reconcile. Akupanga reconcile. Chabwino. Ndithudi. Pamene tikumaliza kucheza nanu a Lucius Banda, pamene mwatiuza za mavuto amene akhudza banja lanu, matenda anu ngati Lucius Banda, matenda a Sapo Banda komanso matenda a Francis Banda, pempho lanu ndi lotani kwa Amalawi akufuna kwabwino? Ineyo number one chimene ndikupempha kwambiri kwa Malawi ndikuti atipempherere, atipempherere, chifukwa ndi chikhulupiriro chonse kuti Mulungu amene alipo pano ndi yemweyo amene analipo kale, ndi yemweyonso amene adzakhalepo, sasintha. Ani ngati Mulungu sasintha, kalero anatha kuchiza anthu, sangalephere kuchiza anthu lero. Number one chimenecho chimene tikupempha kwambiri. Chachiwiri chimene tikupempha, thandizo lochosa ululu umene tikudusira, makamaka amene akudusira azichimwene anga awiri. Ndikuwapempha Amalawi kuti andithandize kusamalira abale awiri amenewa. Ndikumachita emphasize point imeneyo chifukwa unali udindo wanga kugwira ntchito imeneyo. Ndichikhala kuti nanenso sindili ndi vuto ngati limene ndili naloli, nyengo ino yokolola imene soya waphulika kwambiri, bwezi ndili ndi ma tour ambirimbiri ama shows, koma tikulephera kuti tingakayimbe ma show aja nkupeza ndalama kuti tisavutise anthu. Nchifukwa tikupempha kwa anthu akufuna kwabwino, mosakakamizidwa, mwakufuna kwawo, kuti ngati chingakhuze athe kutithandiza kuti tithandizire abale amene akuvutika mu family yathu, amene agwira ntchito yotamandika kwambiri, maka Sapo amene wina aliyense mdziko muno amadziwa kuti ndi munthu amene waphunzitsa kuyimba anthu ambiri, kuphatikizapo ine amene inenso ndathandiza anthu ambiri kuchokera mu nzeru za iwowo. So tsinde lathu la zoyimbayimba m'Malawi muno atha kukhala po. So chingakhale chinthu chomvetsa chisoni kuti timuluze pamene tikanatha kuthandizana nkupulumutsa moyo wake. Ngati Lucius Banda, mudzayimbanso? Inetu kuteroku ndimamuuza Ralph kuti Sunday, Saturday abwere ndijambule nyimbo. Oho. Eh. Mwayipeka kale? Eh, ndapeka nyimbo yabwino kwambiri ya gospel yotamanda Mulungu kuti ndachira, chifukwa ine I'm okay. I'll get okay. You have been through a lot. Yes. And the way I've prayed to my God, this I'm healed. Ndikuzoti ndikamapita pa 31, the doctor will tell me kuti my kidney is working. I will stand up and ndizikapereka testimony kuti ndachira. So ndayimbiratu nyimbo yothokoza Mulungu chifukwa cha machiritso amenewo. Ndijambula Sunday. Ikumati chani nyimbo imene? Ndinu wamphamvu, ndinu woyera, Yehova wakumwamba. Ya kwina kumuzamvereka. Akutero Lucius Banda amene timacheza naye, kucheza kwathu kwapadera kuchokera kuno ku Balaka, koma kwakukulu tinabwera kuno tidzamve za umoyo wake mmene wakhala ukuyendera. Ndiye tikuyankhula kuno ndithu ndi kunyumba kwawo. Mwina pasipo kumamva kuti kuti kamwana kamene kakule kamwana kaneba. Kwaneba, ife dathana nazo. Akuti kuno anamaliza. Akuti Lucius Banda wakhala kuvutika matenda a impsyo kapena kuti kidney, kotero kuti wagonekedwa mchipatala ku Blantyre, ku Mwaiwathu, ku Kamuzu Central Hospital, komanso mpakana kupita ku South Africa kukalandira chithandizo. Tikuyankhula pano akumapita ku Mwaiwathu kukalandira chithandizo chamati dialysis, kuthandiza ndithu kuti mthupi mwake ntchito imene impsyo idamakagwira chizigwira ntchito ndi mashini amene amapangira kumeneko. Ameneyo ndi Lucius Banda. Ndiye pali Sir Paul Banda amene ena mwa inunso mwina mukudziwa, anthu amakhala akuchita ndithu ma initiative osiyanasiyana, kupanga ma show kuti athandize kupeza ndalama. Sir Paul Banda akudwalanso matenda a impsyo kapena kuti kidney, nawonso akufunika chithandizo. Tikuyankhula pano nawonso akuyendera ku chipatala cha Mwaiwathu kukalandira dialysis, chithandizo cha dialysis kumeneko. Koma kumenekonso madokotala anawuza kuti matenda amenewa tikuthandizani mmene tingathere, koma khalekhaleni inuyo mukufunika mutapita ku India kuti mukalandire impsyo ina, ndipo kupita kumeneko akuti pafunika ndalama yosachepera 30 million Malawi kwacha. Kupatulaponso pali mchimwene wawo Francis Banda amene tikuyankhula pano akuti akudwala matenda aja a kansa. Kansa imeneyi ndi leukemia, ambiri amangoti kansa ya m'magazi, imeneyi ndi leukemia. Tikuyankhula pano nawonso akumalandira thandizo lijamati chemotherapy kuti mwina athandize kuti kansa ikhale ndithu pa mulingoti akhoza kupitira kukhala moyo wabwino mmene munthu amayenera kukhalira. Ndi zimenezo zimene nakutengerani pamene nabwera kuno ku Balaka kudzacheza ndi Lucius Banda. Ine ndi Joab Frank Chakhaza, kufikira nthawi ina ndingoti tsalani bwino. To help fight the spread of coronavirus, learn Lifebuoy's hand washing habits. Wash hands with soap or use an alcohol-based hand sanitizer. Together,